с Москвы 4 часа. Вот в таком вот полусогнутом состоянии. А еще здесь было, ну, много было очень маленьких детей. Вообще целая кучка. С этой стороны, с этой стороны, с этой стороны. Что, снимаешь, да? Мы, короче, дуҫтар, наконец-то прибыли в Ҡырғыҙстан. Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. Температура за бортом 15 градусов. Прикинь, здесь һыуығыраҡ, чем ниҙә, беҙҙә, Башҡортостанда. Пока ничего такого примечательного нету, дуҫтар, но скоро начнется экскурсия. Мына уларҙың аэропорттары, кое-как үттек паспортный контроль. Азаматтар мына беҙҙе ҡаршы алдылар, Аллаға шөкөр, даже сәскә тотоп килгәндәр. Точно, да, всю ночь не спали? Энергия просто. Короче, анда самолетта бер бабай миңә бәйләнеп бөттө. Бишбармаҡ ашатам тип хәлемде бөтөрҙө, әйҙә ҡунаҡҡа барайыҡ тип. Прямо мине лап итеп бөттө. Шул бабай. Вот почти как ваша машина. Ошо отелдә йәшәйбеҙ. Отель Хомат тип атала. Мына кешеләр ошондай экскурсияға киләм тиһә, отелдәр күпме тора? Бер номер тора где-то 3 500, 4 шулай тора. Ну, да, например, можно двухместные номера по 3 500 снять. А так вообще отели заняты здесь, прикиньте, то есть на кеше күп килә. Представляете, оказывается, дуҫтар, бында вообще до такой степени туристар күбәйгән хәҙер. Потому что бөтөн Вайлдберристағы кейемдәрҙе, оказывается, отшивать итәләр Ҡырғыҙстанда. И шуға, представляете, мы бөтөн отелдәр заняты, ти, весь бизнесмендар бында. Ти. Одни бизнесмены. Представляете мы? Где этот красивый мальчик, который яйца заказывал? Ой, спасибо, спасибо. Әйттем бит, әйттем бит. А, Ҡатыны Наилдең. Башҡортостандан, Нисек хәлдәр? Һәйбәт, һәйбәт. Ҡасандан килдегеҙме? Юҡ, беҙ Өфөнән, Өфөнән. Өфөнән килдек. Ага, Өфөнән килдек. Сәләм Башҡортостанға, Ҡырғыҙстандан. Ага. Рәхмәт за күкәйгә. Күкәйҙе. Һорап алдыҡ. Күкәй был татарса. Ҡырғыҙса будет тоҡом. Тоҡом? О, хәҙер тоҡом ашайбыҙ, дуҫтар. Представляете, мына Наилға матур малайға тип күкәй килгәндәр. Уже два человека уже сказал. Әйтәм инде, был как цветет, как майская роза инде. Алла инде. Ирҙәр вообще комплимент ярата икән, ай. Итак, короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә эшләйем рум-тур четырехзвездочный отельда, люксовый номерҙа. Вот такой вот огромнейший холл. Идемте за мной. Здесь большая, ой, наконец-то кровать. О, остальное потом сделаю. Блин, вообще капец, кроваттары ҡаты, дуҫтар. Это что за матрас, интересно? Матрас, конечно, офигительный ҡаты. Диванчик, өҫтәл бар, палас, холодильник бар. И также бар, дуҫтар, шкаф бында. И еще, знаете, что, дуҫтар, ҡара, намаҙлыҡ ҡуйғандар. Вот, ҡарағыҙ, прикиньте. И, дуҫтар, туалет. Ванна, раковина, унитаз, два полотенца, и зубные щетки даже, и тараҡ. Ҡарағыҙ, ниндәй тараҡ, Николай заманындағы. Кондиционер бар, самое главное. Оказывается, кондиционер ҡуялар только люксовый номерҙарҙа. Сейчас, дуҫтар, я вам покажу шикарнейший вид с окна моего люксового отеля. Та-да-дам! Бында вообще металл йыйғандар, ҡара. Цвет мед. Офигеть. Был Бишкек был. Бишкек. Беҙ бында Бишкекте йөрөп ятабыҙ. А у меня такое ощущение, что мин ни Туймазыла йөрөп ятам. Что это за комплимент? Бында Бишкек икәне бер нәмә менән дә айырылмай. Стәрлетамаҡ, Туймазы, Мелеуз, Уфа. Как будто мин Ҡырғыҙстанға килмәгәнем дә. Обычный город инде, дуҫтар. А, кстати, дуҫтар, мин һеҙҙе бит таныштырып үтмәнем. Мына мин үҙем менән алдым профессиональный видео кем була инде ул? Видеомастер, нимә була? Видеомейкер. Видеомейкер, профессиональный видеомейкерҙы үҙем менән алдым. Исеме Динар. А можно с вами поговорить? Как вас зовут? Эмиль. Получается, местный, да? Да, конечно. А у вас что, этот, разрешают маки, что ли, выращивать? Да нет, они же Дикие? дикие же. А у нас вот запрещены маки вообще выращивать. Кемдәр ярата маковые цветочки килеп Ҡырғыҙстанға. Я цветочки сказала, между прочим. Беҙ шул туяларҙы менән һатып алабыҙ. Үҙебеҙҙә 3500-ға бер бәләкәй генә ошондай ростокты. Ә бында ана сорняк. Ай, ой, фотосессия. Меня тоже сфоткай, меня тоже сфоткай, конечно, ребят. Оказывается, дуҫтар, не только ҡыҙҙар шулайтып ҡыланалар. Оказывается, правильно, егеттәр ҙә такси ведут. «Давай меня сфоткай, давай меня сфоткай», тип. Ой, Алла, Вообще матур матур. инде, ҡара әле. Нисек ҡарайҙар, нисек сыҡҡандарын. Жене, это чтобы жене отправить, чтобы жена увидела, как это все классно. Который лучше кадр? Короче, Ҡырғыҙстанға килһәгеҙ, обязательно посетите бына Ала-Арча тигән национальный паркты. Бында, короче говоря, весь кругом тауҙар уратып алған, вот вообще, бына кругом просто тауҙар. Этот, и шунан һуң теге йылғалар прямо тауҙан ағып төшәләр, вообще хәтәр шәп матур ер бит. И прямо тауҙарҙың башында ти, бер урында урынлашҡан ти күл ти. Ассаламу алейкум, Баш Ҡортостан. Кортостан. Ага, спасибо. Наши предки. Да. О, мы ваши предки, что ли? Не, ну, не, вообще, да, в этом культура на одинаковая. Когда килһен кеше булһа, он вам расскажет там это интересные вещи, да. У нас, если вот так посмотреть по этому, по истории, половина России земля наша, мы один народ, и вы, и все мы, просто мы это, более монголоиднее стали, да? Маты на русском, да? Да. Нет, у нас свой мат есть. Хотите? Хотите, расскажу? Нет, Так, вот здесь я пикаю, можно начинать. Не, нельзя. Для видео можно просто запикать. Ай, инәңдең, да? О, у нас тоже инәңдең. У них, оказывается, тоже инәңдең тип башлана, дуҫтар, представляете ме? Этот, рубли принимаете, рубли? Не знаю. Узнайте, пожалуйста, рубли принимают. Это же тоже деньги. Тоже деньги. Ну да, оказывается, не, рубли не хотят принимать. Представляете ме? Какой курс бында, Азамат? Почти один к одному. Почти. Почти, чуть, чуть-чуть. Да, разница есть. Вот бына шундай вот в сомах бына 1000 сум. А, ҡарағыҙ, бына бит почти башҡортса яҙылған. 1000 сум. Ну, этот, рубли принимать, да? Да. О, рубли принимают. Так что, дуҫтар, можете спокойно с рублями своими приезжать. Так, значит, 10 килограмм рыбы. Угощайте там тигәйнем былар сразу 10 килограмм рыбы. Тазик салата. И побольше майонеза. Беҙгә балыҡ тотоп бирәләр. Все, балыҡ тоторға. О, подожди, подожди. Капец ҙур. Вообще здоровый. Былар икмәк ашаталар, походу, быларға. Ҡайҙа буду? Ай, ул төшөрмәгеҙ инде. Ай. Дегустация ҡаттама, дуҫтар. Слоеная лепешка, ну ҡарағыҙ, слоями. И очень жирненько. Мына тотаһың вот, и майы менән сыға. И еще ҡаймаҡ ҡатыған. Белиссимо. Итак, дуҫтар, дегустация кыргызстанского шашлыка из баранины. Альберт тәмлерәк. Olsun. Просто вот быны ейгәндәр өтәй. По-любому надо поесть. Прикольно. Вообще... Офигеть. Когда там на лососе похож был. Ай. Тәмле, Мин ауылда- Альберттың карасигы тәмлерәк. Нуриман да тотолоп килгән. Нет, эта ткань другая. Шул уҡ бит, ай, шундай уҡ ткань. Был минең күлмәкте кейеп ҡарап тора. Мин еще бер Юҡ, просто күлмәк ҡара килде. Футболка тоже шундай уҡ Но просто. мин ниңә Просто кейеп киләтермен хәҙер заводҡа барып еткәс. Он очень хорошо смотрится, он, бля, повседневкаға можно одевать. Был ведь просто длинная футболка. Наиль. Это платье? Это платье! Это ходовое платье, Наиль. Аны можно кейенеп киттең рәхәтләнеп. Бисәләргә самый раз, беләһеңме? Был футболка, которая после стирки так растянулась. Нет, Ну ул на, ул на деле очень красиво смотрится. И Мин материал футболочный, да? Да, и материал то же самое. Мин аны рәхәтләнеп кейәм, Вот Наиль. костюм, костюм. Ул вообще, на самом деле, ошо күлмәкте сығарһам, ҡыҙҙар, әй, һеҙ обалдеете, вообще очень крутая модель. Вот. Уны бына можно Можно даже өйҙә кейергә, можно магазинға кейеп сығырға, можно вообще город буйлап йөрөргә. Хәҙер мин, кстати, фотографияларын күрһәтәм мына егеттәргә, если ышанмаһалар. Короче, дуҫтар, мы сейчас заходим в производство, где отшивается вся одежда на Wildberries. Нет, одно из. КГТекс. КГТ? КГТекс. КГТекс. Вот, дуҫтар. КГТекс. Әйҙә ҡарайыҡ. Но вот этого вот не было. Нет, ну без проблем, любой можно взять. Это же Самое футболка. главное, большие размеры. Розовый, белый и черный. Как раз они очень популярны. Да, И вот там Из такого материала этот костюм получается. Вот такая же футболка. Это не костюм, Не, это нет, из платье. такого материала имею в виду. Да. Блин, вот такие, они вообще очень классные платья. Они Ну, мы стройня. такие шили, только не большие размеры. а Вот большие надо, как на меня. Они потому что стройнят, понимаете? Живот убирать, все убирает. Без проблем, это футболка просто удлиненная. Вакер, можно опять. Я ей сколько доказывал, что это футболка удлиненная. Она мне говорит, что это платье, платье. Не, имеется Не, в ну виду- вообще-то платье Ну же. скажите, что они хорошо продаются. Шапа, платье. Платье. Вот, хоть бер кеше платье тине, а не футболка Не, имеется удлиненная. в виду. А вот еще такой, да, смотрите, да. Юх, айда тектермей пока. Почему? Смотрите, хорошие же. Вот что вы скажете примерно про такие эти, да? вот? Я, честно, название забыл, но они есть. Миша про что-то самое. Тогда нравилось, прям тогда продавала. А что, ой, не-не-не, женщины. Ну, блин, и просто кешеләр менән һөйләштем дә, быйыл былар уже не в моде тинеләр. Вот же, шундай материал, покажи. Это тоже турецкий же? Нет, это очень плохой материал. Двухнитка. Я вот так хотела, чтобы рукава вот так до конца он пошел. Все, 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 понял. Я думала, вот такой черный обязательно надо, потому что когда полненький будет черный брать. Ну, здесь рубашка будет это. Да, и все. Хәҙер мин беҙгә эшләй экскурсия, вернее, мин түгел, мына ошо ағай эшләй экскурсия, покажет цех по пошиву одежды. У нас поточная схема. Какая? Операционный шив, поточная операция. Одна бригада полностью конвейером проходит. Это дает скорость, это дает качество. Почему вы так иностранную рабочую силу привлекаете? Почему вы своих на работу не берете? Стабильность, то есть они всегда сидят, живут здесь, работают, имеется в виду, рядом живут, работают. А когда с нашими работаем, у нас текучка большая будет. Короче, представляете, оказывается, ҡырғыҙҙар үҙҙәренең халҡын алмайҙар, потому что алар теге, яҡшы зарплата итеп, то унда китәләр икән, то бында китәләр, а былар мына теге индустар, Бенгальцы, Бангладеш. Бенгальцы, оказывается, алар стабильныйҙар икән. Мына килделәр икән бер эшкә, и мына рәхәттән мына күрәһегеҙме, эшләйҙәр ҙә эшләйҙәр, тормайҙар. Оказывается, бында яҡын тирәлә еще йәшәйҙәр икән, и бында эшләйҙәр. Мужчины лучше шьют, чем женщины, получается, да? Офигеть, белмәһәгеҙ белеп ҡуйығыҙ, дуҫтар. Это да, Оказывается, мужчины мужчины шьют лучше, чем женщины. И выбирает одежду, помните, вам тоже выбирали ваш гардероб. И шьют тоже. Патриархат бөтөн ерҙә, блин. Ущемление прав женщин. Отдел, где гладят одежду, мына беҙ кейемде тегеп бөткәс бит инде дуҫтар. Мына унда киләләр ҙә, ҡарағыҙ, мына утюгтар тора бит, өҫтәлдәрҙә. Ана күрәһегеҙме, кешеләр тиҙ үтекләйҙәр. Күрәһегеҙме, дөп шатыр. Белмәһәгеҙ белеп ҡуйығыҙ, ҡыҙҙар. Һеҙҙең кейемдәрегеҙҙе тегәләр ирҙәр, үтекләп упаковать итәләр ирҙәр. Мына шкафтар тора, посуда бар, инде. Даже стиральная машина бар, представляете, дуҫтар. Бында мына ошондай ҙур холодильникта, мына ҡарағыҙ, холодильникта тора ризыҡтары, мына кемдәр эшселәрҙең инде. Ҙур, просторный столовый, мына ҡарағыҙ, өҫтәлдәр, мясо, даже высоко. Вот. Оказывается, они нанимали повара, ну, чтобы теге шул бенгальстарҙы ашатһын өсөн. Представляете, мы тегеләр ҙә, отказались от этого повара. Оказывается, улар обычный ризыҡ ашамайҙар икән, уларға обязательно кәрәк көн һайын рис икән. Шунан һуң көн һайын острый какой-то карри марри, әллә нимәкәйҙәр, короче, үҙем дә белмәйем нимәкәйҙәр. И с тех пор алар үҙҙәре үҙҙәренә ашарға бешереп, ошонда ятып ашайҙар икән. Кстати, мына дуҫтар теге һөйләнем бит инде Азамат һәм Наилдең ниҙәре бар бит инде бизнес турҙары. Әгәр ҙә һеҙ аларҙың бизнес турына килһәгеҙ, улар һеҙҙе мына ошо бөтөн һәйбәт фабрикаларҙа йөрөтөп сығалар. Беҙ күрһәтәләр, конкретно беҙ һөйләйҙәр, экскурсия эшләйҙәр. Мына мин специально шуның өсөн килдем бит инде, чтобы үҙемдең күҙем менән беҙ күрергә, тотоп ҡарарға, күрергә директор реальный микән, управляющий реальный микән, фабрика реальный микән, теге бенгальстар реальный микән. Специально шуның өсөн килдем. Так что һеҙ ҙә мына ошо үҙегеҙ килеп, башҡорт тотоп ҡарамайынса ышанмай тиҙәр бит. Шуның һымаҡ килеп, ҡарап, тынысланып, үҙегеҙҙең бизнесығыҙҙы башлағыҙ.